Já, þá erum við komin hérna á stað í grísku deildinni á degi 3, loka degi N1 mótsins. Við erum með hérna leik HK Kæli á móti Valur Malla. Við erum með skýrslur. Það er aðeins verið að vinna í skýrslunni á Val. En ég er hérna með lið HK. Það er eitthvað aðeins verið að vesennast í skýrslu Vals hérna í bílnum. Það er nummer 1 eða 26, Emma Júlia. Önnur nummer 1 er Alexandra Gautadóttir. 17 Sóley Inga. 31 Ísold Emma. 19 Hanna Valsdóttir. Nummer 16 Kari. Og nummer 20 Íris Björk. Ég les valsliðið upp hérna þegar ég segi það. Hérna er færi á HK og hvað? Nei, boltinn út fyrir markspyrna frá marki Vals. Já, eins og ég segi, ég reyna að fara hérna, var eitthvað pínu bras með skýrsluna hjá valsmönnum, en held ég sem með þetta hérna beta er þarna inn á, held ég í peysu. María er einnig ekki með neitt númer. Isabella er nummer 17. Dimmblá er nummer 10, Ragga 16, Anna Lý er í markinu, nummer 16 líka, og Áróra númerslaus skilsmér líka. Ég reyni að skila þessu til ykkar almennilega hérna í morgunsárið. Var hérna smá stopp í leiknum, einn sem mitti sig aðeins, harkar það af sér. Og innspark frá marki, ekkert innspark frá neinu marki, hliðlínunni. Það berst boltinn á markvörð HK. Já, þarna stelpurnar heyrðu ekki alveg í flautunni þarna. Færa hérna koma HK. Skemmtilega gert hérna hjá HK, reyna skotið en fá innsparkið. Skemmtileg tilraun hérna, pota hann til hliðar og setta hann sig bara á markið. Hörku sprettur en góð vörn hérna. Já, Ísold sýnist mér
Valsar að sleppa í gegn eða hvað? Sýnist þetta að vera hotdæmt. Sýnist þetta að vera hvor þetta í markinu? Það aðeins eftir að finna það út. Hvor hvað hérna númer 1 í HK-liðinu? Það kemur lúmsku bolti en það Ísold í HK sem nær þessu. Hvað gerist hér? Líkil barátta bæði lið svona dálítið að finna fættirnar þarna á hörkuskot í stöngina. Hörku tilraun þarna sýndist þetta að vera Ragga. Hörku tilraun og þetta kemst Ragga aftur í boltan en missir hann þarna. Komst inn í sendinguna en náði ekki alveg valdið að boltan. Ná gera HK vel. En góð vörn. HK hrikalega flottar í vörninni. Standa vel saman. Heldur boltar minna og gerir vel. Það er að koma nú í spil þarna en smá vesen hérna. Valsar ennþá með hann. Endar síðan í lúkunum á markverði HK. Það er flott sending. Hanna á spretti en vel unni tilbaka þarna hjá Röggu í valsliðinu. Ísolt vinnur hann aftur, reynir að finna Hönnu en aðeins og föst og út fyrir. Það kemur bolti fyrir eitthvað, nei. Út fyrir fór hann. Þetta í innsparki HK. Gerist hérna komin auka boltinn á völlin. Spurning hvor hvað þessi bolti. Smá rugglingur hérna, 2 boltar komnir í leik. Vildu spila með báða bara. Það er að gera. Það reynir að setja hann yfir, gekk ekki. Kemur HK á hörkuspretti hérna, sé ekki alveg hvert er með boltan. En Valsarar ná að bæja hættunum frá. Hvað gerist hérna, flott vörn hjá Völsurum. Hittir hann ekki alveg hérna, allt í lagi, innspark sem HK eiga.
sleppi gegn Ragga held ég, en flott vörn þarna. Íris Björk vann frábærlega tilbaka þarna. Og hotspinna sem Valsarar eiga. Fór boltinn. Já, hann kominn þarna, já. Hörku sprettur hérna, hún ein umkringt HK stelpum. Hérna, Hanna og, já, aukaspyrna. Hanna náði að pota boltanum hana fram hjá varnarmanninum. Og síðan fælt hár rétt, óvilja verka sjálfsögðu, en já, Alexandra sé hérna að taka þessu aukaspyrnu, þannig að þetta Emma Júlía í markinu væntanlega. Alexandra ætla bara að skjóta, ætla að setja hann niður í fjærhornið. Þvílíkur sprettur hérna og hann komin í færi og skorar. Hörku sprettur hérna hjá Röggu. Kemur Val hérna í 1-0 bara þegar að hálfleiksflautið fer að koma, myndi ég halda. Já, hérna kemur það, þetta bara flautu markinu í fyrirháleik. Við ætlum að taka okkur smá pásu eins og leikminn. Já, það eru leikmenn búin að fá skilaboðin fyrir seinni hálfleik. Það eru Valsarar sem leiða þetta 1-0 eftir flautumarki fyrir hálfleik. Það
góðu fréttirnar fyrir HK er að það er nóg tíma eftir. Ég reikna með að við fáum fleiri mörk í seinni. Mér finnst það líklegt. Og hérna er HK komið með tilraunin framhjá markinu og bein. Fínasta tilraun hérna. Flott spil, missir hann aðeins undir sig. Fínasta spil hérna hjá Valstelpu. Íris á hörkuspretti, missir hann aðeins svo langt frá sér. Það var eitthvað smá misskilningur. Allt í góðu. Mikil barátta hérna. Koma HK. Mikil barátta í Alexandru hérna. En Valsarar koma boltanum á markið en beint í hendurnar á Emmu í markinu. Svo fastur hvað gerist hér. Valsarar gera þetta skemmtilega og reynir síðan bara skotið. Allt í lagi að reyna það. Skorar ekki nema skjóta, sagði maðurinn. FC fór rétt fram hjá. Skjótt ykkur HK-skotið, sá ekki alveg hvað þetta var sem átti það, en varnarmenn HK að þetta einn spark. Hvað að gera hérna, fyrir bara sjálf ástöðu, fær annað einn spark. Hérna fín tilraun en í varnarmann. Gera hérna, hún er í skotfæri, hvað gerir hún? Flott vörn hana. Það kemur bara tilraun í hliðanettið. Gerist hérna bjarga þessu í horn HK. Hornspyrna sem Valsarar eiga. Og endar
síðan í markspyrnu gekk ekki alveg hérna upp hjá Völsurum. Það skipta þarna yfir að gengur upp. Engin ágangur að því samt. Mikil barátta í þessu hérna. Mér skjátlast ekki þá þetta loka leikur í riðlinum. Eða deildinni í grísku. Ég bara veit ekki nákvæmlega hvernig staðan í þessari deild. En bæði lið vilja sjálfsögðu vinna alla leiki og sérstaklega lokaleik í deild eða riðli. Þarna kemur sendingin. Og þarna skora HK. Við erum búin að jafna metin, hörku skot þarna. Og lendi í smá truflun hérna í bílum. Þarna er þetta komið að stað aftur staðan 1-1. Þegar 4 mínútur eru eftir af þessum leik. Bara byrst afsökunar, sá ekki nákvæmlega hvað skoraði. Og þessari truflun í bílum. Það er svona. Hörku sprettur en góð vörn þarna. Mikil barátta boltann hérna á miðjum vellinum. Bæði lið að reyna að koma sér í færi. Heldur að minna hvað á boltinu ennþá inn á. Þetta er alveg fram og tilbaka hérna eins og en endar þetta í innsparki fyrir Valsara. Og hérna, hvað gerist hér? Innsparkið situr hérna, það situr hérna yfir aðeins á fasturinn. Ísold næri þessu held ég. Já, ætla svo að finna þarna. Ætla að lauma boltan minna á Sóley. En varnarmenn Valsara komist inn í þetta. 2 mínútur eftir, staðan er 1-1. Og hérna er Þarna sluppu Valsstelpur með þetta. Þetta frábær barátta, hún er að steppa í gegn eða hvað. Og nærði ekki en vinnur hornið.
Hvar endar þetta? HK koma þessi burtu. Byrst afsökunar á þessu. Endar þess að trublanir hérna í bílnum í morgunsárið. Hálf mínútu eftir að þessu staðinu, það er 1-1. Hvar endar þetta? Innsparki, en þá flautar dómari leiksins til leiksloka. Loka tölur hérna í grísku deildinni 1-1. Við tökum okkur smá pásu og komum aftur eftir smá stund. Já, þá erum við hér komin með næsta leik hjá okkur. Premier League er staðurinn, enska deildin. Það er KR Íris á móti Reyni Víði. Og þetta er komið hér í gang. Já, innspark hér sem KR á.
skotið í stöngina. Markspyrna. Erum með leikskýrslu fyrir KR-liðið. Bíðum aðeins með það. Hvað gerist hér? Góð varnarleikur. Færi hinum megin eða hvað? Þessi framhjá förum við liði KR. Það er nummer 73. Signý, nummer 59. Sofía, nummer 15. Auður, 82. Eva, 23. Mjöll, 32. Inga og ómerkt þarna vinstri kantinu er Una. Á hörkuleikur ensku deildinni og Una að sleppa í gegn hérna með skotið og þessi er inni. KR að komast yfir hér. Vel spilað þarna hjá KR. Una setur þetta í markið. Vel gert hjá henni. Já, komið eftir í gangi hérna hjá okkur. Ekki Una að vinna boltan hér eða hvað. Sjáu þið bara áttu begge liða hér. Þetta er alvöru. Enda erum við í Premier League. Það er barist alla bolta. Skoti hér og þessi er rétt framhjá. Er þetta ekki Auður hérna hinum megin? Sýndist það. Já, eins og ég ætlaði að segja áðan erum við ekki með leikskýrslu fyrir Reyni Víði en ef þið eru með einhver nöfn aftan á treyjunu Reyni eftir bestu getu að lesa það. Og sleppa í gegn hérna eða hvað? Nei, aðeins svo langur bolti. Og Reyni Víðir að komast inn í þetta hér. Og hvað enda þetta? Góð varnarleikur þarna hjá Reyni Víði. Sofía í hörkubaráttu hér. Kemur boltanum út af. Mjöll, en hún er stoppuð að þessum varnarmúr hérna hjá Reyni Víði. Einspark, endurtekið. Var það Una, boltinn unninn að henni vel gert. Var það Reyni Víðir, sjáu þið baráttuna hér. Brot þarna. Aukaspyrna hér. Hörku barátta er, Sofía heldur hún inn á, nei, missir hún út af, en hörku barátta.
Boltinn hér fram og sleppi gegn henni eða hvað. Komast inn í þetta, Signý gerir það í vörninni. Vel gert hjá henni. Varð að ná þessum. Og þá tækifæri reynir við í skotið. En vel varið í markinu. Þá er það Una. Una ennþá með hann hér. Já, vel gert hjá Unu, hvað gerir hún hér? Ennþá með hann. Kemur hann svo yfir á Sofíu. Fyrir skotið, hittir hann ekki nægilega vel. Síðan skotið hérna langt utan á velli. Sýndist að vera Mjöll sem átti skotið. Nei, það var Signý. Auður með innsparkið. Búinn að vinna hann tilbaka. Signý síðan á Mjöll. En sýnist að vera Amanda þarna í afturstu línu sem heldur betur búinn að standa á sínu þarna í vörninni. Það ekki margar sem fara fram hjá henni þarna. Eins og ég var að segja, stoppar þetta hér. Og aftur. Ótrúlega leikmaður. Vinnur innsparki í þokkabót. Það tækifæri hér fyrir reynir við í skotið en það er varið í markinu. Skotið og það er mark. Frábær útfærsla þarna. Snöggar að taka þetta. Og sitja hann á nær. Staðan orðin 1-1. Aldrei vekja mig. Já, endurtaka. Margir pæla eflaust í hvað endur taka á flug. Vá. Við reynum við búið að skora hér aftur. Frábært skot þarna. Sjáu þið fagnið hérna. Glæsilegt fagn. Virkilega vel gert. Já, vel gert hjá reynum við hér. Komnar í 2-1. Þá er það innsparkið. Nei, miðjan. Amanda hann í vörninni heldur betur öflug. Káringar koma hérna hátt á völlin. Freista þess að vinna bolta strax. Þessi allavega út af. Káur vinnur hann innspark og Una með það. Og setur hann hérna fyrir. Skemmtileg hugsun. Amanda reynsar. Og Auður í hörku baráttu hérna á miðjunni. Og hér er skotið, það er framhjá. Það var að Eva búin að finna út af því að það er Eva sem er í markinu á KR og Una við það sleppi gegn hérna. Ég ætla að leyfa ykkur að giska hver stoppa þetta. Engin önnur en Amanda. Una hérna með boltan á hægri. Það var það Mjöll. Mjöll ennþá með hann. En hær hreinsa hér í burtu og halda þess inn á eitthvað. Nei, fer út af. Skemmtileg tilraun.
var það Una. Og frábær sending í gegn og Sofía sleppi í gegn eitthvað. Hey, Amanda kemst inn í þetta í vörninni. Snöggt tilbaka þarna. Frábær sending hjá Unu hann í gegn. En Amanda snöggt tilbaka þarna. Frábærlega gert. Mögulega síðasta tækifæri í fyrri hálfleik eða hvað. Var það Eva. Finnum Mjöll hérna. Vel gert hjá Mjöll hér. Setur hann á Sofíu. Og Sofía ennþá með hann, vel gert hér. Ennþá með hann, skotið. Þetta var sennilega fyrirgjöf á Unu en fyrir gegnum allan pakkan hana. Síðasta tækifæri í fyrri hálfleik. Öllu líkindum. Una rekur hann hérna áfram. Ætlar að setja auðið full fast þarna. Þá fáum við hálfleik. Ég verði að fara að róa mig hérna eftir næsi spennandi fyrri hálfleik. Kaffi og krósand. Una í færi og koma sér fyrir þetta. Una hér að leita að... Nei, það er verið að reyma. Það er verið að reyma. Það var allir klárir. Sofía vinnur hann hér eða hvað? Nei. Kemur... Reynir Víðir. En Una stoppar þetta hérna. Koni vörnina. Tekur svo sjálfsbrettin hérna.
góð vörn hana. Var þetta Auður sem að setta hann út af eitthvað. Sigurós. Já, Una vinnur hann hérna. Síðan Auður, ætlar að finna Unu þarna í gegn. Þarna mátti litlu muna. Fín sending hjá Auði. Og flott vörninni hjá Auði. Inga síðan með góða vörn í kjölfarið. Auður hérna í hörkubaráttu við Amundu og Inga með vörnina hér. Hvað? Vá, Eva kemur þessi burtu, vel gert. Var við það að komast inn í þetta þarna í sókninni. En Eva á undan fyrir til. Boltinn inn á teiginn en góð varnarleikur af Ingu þarna. Kemur Una. Sofía langur hér fram en þessi fer alla leið aftur fyrir. Þá var það Eva á Ingu. Já, vel gert hjá Ingu. Þá var það Sofía. Sofía ennþá með hann eða hvað, Sigurós vinnur hann. Signý vinnur hann, vel gert. Amanda fyrir. Fær hinum einu eða hvað, aðeins og langur. Endar hjá Evu í markinu. Það koma síðan inn í sendingunni hér. Þá er það Sofía með skotið. Fínasta skot. Vel var í markinu en hörku skot þarna hjá Sofíu. Sofía tekur síðan hornið sjálf. Þessi alla leið tilbaka á Ingu. Það var vel gert hjá Ingu. Það var það Signý og Sofía aftur á Signý en skotið framhjá. Og Sofía baráttu hér, vinnur innsparki. Boltinn inn á teiginn, Signý hittir ekki óöfbeir. Fínasta tilraun. KR að minna á sig hér. Þær eru heldur betur að minna á sig. Ætla að jafna þennan leik. Staðránar í því. Sofía vinnur hann hér, heldur honum inn á, já, gerir það, vel gert. Og ennþá með hann eða hvað,
Nei. Svo bara sendinga alltaf að finna Signý að núninga. Gengur ekki en Signý búinn að vinna hann aftur með skotið og þessi í netinu. Ja, þetta sem ég var að segja á hann. Búinn að pressa hátt hérna. Leita að jöfnun á markinu. Finna það. Það fundið. Virkilega vel gert hjá Signý hana. Það er svo löng sending á hana en hættir ekki, vinnur boltan aftur og setur hann í netið. Virkilega vel gert þarna. Hörku bara áttu hérna í horninu. Hvað endar þetta? Alveg klafsi hérna inni á teiknum. Hvað endar þetta? Já, Sofía kemur, bjargar þessu. Vel gert hjá henni. Eva með þennan. Og þessi út af hér. Boltinn hérna alla leið yfir. Já, vel gert hérna, góð sending, hörku barátta hér. Endurtaka þessa aukaspyrnu, Neymar. Innspark. Boltanum lyfta upp hátt þarna. Og fín sending hérna upp. En Reynir Víðir kemst inn í þetta. Aukaspyrna hér. Amanda sem ætlar að taka þessa. Kemur með sendingun inn á teiginn, gengur ekki. Á að tækifæri hinum megin. Og Mjöll ennþá með hann hér. Sofía og Signý að vinna hann hér á Unnu. Á Unnu ennþá með hann. Og Sofía aftur á Unnu, flott spil hérna. Á Signý. Ætlaði að setja hann inn á teiginn, það var engin. Kemur Reynir Víðir hér. Bergrún inn á teiginn með skoti. Unna bjargar þessu. Ára Signý á Sofíu. Inn á teiginn, skotið en það er framhjá. Fín tilraun hana, flott spil hjá KR. Mínúta eftir þessu hér fáum við sigurmarkið. Una hér með boltan inn á teiginn og Signý. Nei, glæsileg varnarleikur.
koma sér fyrir þetta í tæka tíð áður en Signý nær på tían hana. Gríðarlega vel gert. Boltinn hérna inn á tegin. Una hér með hornið, mögulega síðasta í þessu leik. Ára Mjöll og hér tækifæri fyrir Reyni Víði. En glæsileg varnarleikur hjá Mjöll þarna. Bjargar þessu í innspark og þá búið að flauta til leiksloka hér hjá okkur. Við ætlum að taka okkur örstutta pásu, kaffi og krósa, komum með til smástöð. Já, þá erum við komin hérna á stað. Þetta brasilíska deildin. HK Elísa Birta á móti Þór Bonmati. Ég
með skýrslu Þórsara hérna sem heppilega eru ekki í vestum. HK í vestunum, appelsínugulu. Lið Þórsara er þannig skipað að Sunna Berglind er númer 3. Ylva Ósk er númer 7. Þetta kom hörku tilraunum rétt framhjá. Rebekka Nótt er númer 10, Lena er númer 23, Hildur Birta er einnig númer 23 og Árný Fönn er númer 26. Ég reyni að finna út hérna. Sýnist Lena að vera í bláum skóm. Og þarna er Ylva bara að sleppa í gegn Rebekka að fljóta að hugsa þarna, finnur Ylvu en frábærlega varið í markinu. Og hérna bersboltinn allarleið tilbaka, spurning hver þetta er sem er í markinu. Sé ekki alveg númerið á henni hérna eins og er. Árný Fönn heldur hann minna á en HK komast í hann en Þórsarar fá innsparkið. Reyna að setja hann yfir en aðeins á fastur innspark sem HK eiga. Það setja hann upp, það þarf að endurtaka og lyfta honum aðeins þarna. Spurning hvað er alltaf að gera. Mér skjáttlast ekki, þá er þetta Hildur Birta í markinu líklega. Já, þessum. Sé ekki alveg hvað er að gera, sem er endað í hornspyrnu fyrir HK. Alltaf sittur hérna út. Það gengur eða hvað Þórsarar. Flotta vörn hérna. Pínu vandræðum að koma hann í burtu. Text hérna. Og Árný mátti ekki við margnum hann, hann var umkring 5 HK-stelpum. Flott spil hjá HK og hörku tilraun en vel varið. Stela HK-boltanum en aftur ver hún glæsilega í markinu. Aðeins hérna sem gerir vel hérna flott spil en hvað endar þetta með skoti bara en markur HK vel vakandi en Rebekka kemst í hann aftur á lúmskot rétt framhjá. Rebekka Nótt hérna komst aftur í boltan og fljóta skjóta rétt framhjá markinu. Já, ég er búinn að fá þetta staðfest. Lena var að koma hérna inn á í bláu skónum sínum. Þannig að þetta er Hildur Birta í markinu. Myndi ég halda. Hérna gerir vel hérna.
Mikil baráttu á hvað gerir hérna Árný. Hörku spretti. Kemur boltanum bara á markið í varnarmann. Og út fyrir hliðalínu, sýndist mér frekar en endalínu. Innspark. Pressu vel hérna HK. Þórsara með boltan. HK bæja hætturum frá. Spretturinn núna enn með hann og er komin í færi. Frábærlega varið hjá Hildi Birtu. Alvöru úthlaup hérna. Órætt. Stórkostleg markvarsla. Þetta kom HK aftur. Aftur komin hérna góð vörn hjá Þórsurum, endar í innsparki sem Þórsarar eiga held ég. Setja hann bara tilbaka á Hildi. Tekur hann upp og kemur hann svo beint í leik. Boltinn hérna í okkur útsendingabílum. Hér Árný gerir þetta vel, hann fekk boltan yfirveguð, komst fram hjá tveimur. Setur hann síðan tilbaka. Og hörku tilraun hann á Lenu. Hefur endað í horni held ég, mér sýndist þetta að fara í varnarmann. Lena aftur í skotfæri eða hvað með skotið og skorar. Lúmst skot hérna niður í hornið. Og fagna hérna í myndavélina að sjálfsögðu. Alveg með þetta á hreinu. Staðan orðin 1-0 fyrir Þórsara. 9 mínútur eru komnar á klukkuna. Þetta taka HK á sprett. En vörð Þórsara sem fyrr þétt. Hvað gerist hérna? Þetta er mikið fram og tilbaka hérna. Mikið barátt í báðum liðum og hérna er aukaspyrna dæmd. Aukaspyrna dæmt hérna á stórhættulegum stað. Það gerir sér aukaspyrna. Reiknar nú með að reyna að setja þetta markið. Gerir það og frábær spyrna. Setta hann hana upp í fjær. Og er búinn að jafna metin 1-1. Stórkostleg spyrna alveg hreint. Það er svo David Beckham móti Everton. Skróan upp í fjær.
gerist hér? HK er að koma í færi hérna og skora. Gerði þetta frábærlega, tók hann þetta með sér og sett hann síðan í rauninni í nærhornið. Stórkostlega gert þarna. Virkilega vel gert svona þegar það er verið að detta í hálfleik myndi ég halda. Já, hérna flautar dómari leiksins til hálfleiks og við ætlum að taka okkur smá pásu eins og leikmennirnir. Já, þá er seinni hálfleikurinn komin af stað í þessum hörkuleik. HK komst yfir 2-1 með alvöru endurkomu, svo við notum íslenskuna. Það er nóg eftir að þessu Þórsarar gefast ekki upp. Það eitt veit ég. Hvað endaði þessi? Hann endaði í innsparki sem HK eiga. Og hvað gerist hér? Þessi endar í Lúkholm á markverði HK. Vinna Þórsaraboltan aftur og reynir þetta lúmskot en varið innspark sem Þórsarar eiga. Það gerist hérna HK, nei. Það gerir þetta vel HK og hörku tilraun hérna en Sunna Berglind nær að vera fyrir hérna. Endar í innsparki.
Lúmskur bolti, tekur vel á móti, rennur síðan hann að Árný gerir sér komin auka bolti hann inn á en þegar að Háka var að sleppa þetta í gegn og skorar bara með báðum boltum. Þetta ótrúlegt að sjá. Neglir bara bolt þarum í hinn, skorar. Þetta var sprellimark. Algjört sprellimark hann. Setur báða boltar inn, bara fær samt bara eitt mark gilt. Þetta er bara Háka, það er alltaf að hamra járnið með það er heitt. Aftur komin hérna og skorar, glæsilega gert. Þórsarar fá hérna aukaspyrnu. Árný með skotið fram hjá Óbin hann hver hann í Háka-liðinu sem mitti sig. Líður einhvern veginn eins og Þórsarar hafi skipt markmann, alls ekki vissamt. Kemur í ljós betur eftir. Vel á mótanum hann vinnur innsparkið. Nei, Þórsarar átti það já. Sunna finna Árný hann yfir, gerir það. Árný aftur á Sunnu, flott spil. Aðeins svo fastur hérna fyrir Lenu og hérna flottur sprettur, góð vörn. Virkilega vel gert hérna. Hvar endar þessi? Hann endar inni óheppinn hérna í markinu. Og Háka komnar hérna í 5-1. Flott reyfing hérna. Koma í mikla pressu hérna alla saman. Hvað gera hérna? Háka hreinsa í innspark.
Þór ennþá með boltan með skotið, frábælega varið. Komið aftur á stað hérna. Rosalega yfirveguð þarna í markinu á HK. Þarna flott spil aðeins og fastur. Þarna gerist hérna mikið fram og tilbaka akkurat núna. Þórsarar hérna að freista þess að minnka munin, en skotið rétt framhjá. Fljótar að koma þessi leik hérna HK. Þarna ruggluðust þær aðeins hérna og það er að flauta á hinum vellinum. Ekki skrítið svo sem þegar vellirnir eru þétt. Margir leikir helgina, mikil barátta hérna. Rebekka kemur sér hérna og Lena fljótt átta sig, fínt skot en frábælega varið. Stórkostleg markvarsla þarna. Hvað endar þessi? HK. Mitti sig að þetta hefur verið vont að klestust á þarna í baráttum boltan. Ekki gott, en hún jafnar sig nokkuð viss það. Hvað endar þessi? Já, markverði og þetta fín tilraun, þetta endar í horni líklega. Já, horn var það þegar að leiktíminn fyrir alveg að renna út hérna. Endar þessi framhjá markinu og þá flautar dómari leiksins til leiksloka, lokatölur 5-1 fyrir HK í flottum leik í brasilísku deildinni. Við tökum okkur smá pásu og komum aftur eftir smásund.
Já, þá erum við hér komin í næsta leik. Það hvorki meginni vinna í Víkingur Emma á móti Breiðablik Kate. Þetta allt hafið hjá okkur hér. Og já, við erum mættir Chile. Chile staðurinn. Erum með leikskýrslur beggja liða hér. Skulum við renna yfir það. Hér skotið en það varið. Já. Byrjum á Blikunum. Það nummer 9 Amelia, nummer 5 Sóldís, nummer 23 Aldís, nummer 25 Adda, 26 Hekla og 99 Rannveig. Og Víkingum það Birta, Matti, Jóna, Kristín, Ronja og Elín Sesselja. Blikar hér með innsparkið. Það Adda. Hörku barátta hér. Innspark sem Víkingar eiga boltinn hér fram. En Blikar komast inn í þetta. Hörku barátta hérna. Og þá Adda að sleppa í gegn hér eða hvað. Nei, góðu varnarleikur hana. Já, Jónu að mér syndist. Já. Koma Víkingar inn á teiginn og þessi rétt framhjá nær ekki til hans þarna. Já. Það markspyrnan Amelia. Hápressi á Elínu sem vinnur hann og Ronja með skotið. Þá það markspyrnan aftur. Ætlar að finna hana Heklu, það gekk ekki þetta skiptið. Fín tilraun sann. Þá það Ronja. Ætlar að finna Elín inn á teignum en góð vörn hana hjá Blikum. Og tækifæri fyrir Blika, sækja hratt, Hekla. En þá með hann er í skotið en vel varið. Og þessi bolti hér út af. Adda með fína pressu hérna. Þá tækifæri fyrir Blikana. Elín að sleppa í gegn. En frábær varnarleikur á Heklu þarna. Frábærlega gert. Það var Adda. En þá með hann en vel gert þarna í vörninni. Hjá Jónu. Það var Ronja hinum megin. Hörku barátta hér Adda með hann. Og frábærlega gert hér. Skotið
hjá Heklu, var það ekki? Vel gert þarna. Hörkuleikur sem við erum að fá hér. Þá er það innsparki. Já, endurtaka þar þetta innspark. Má ekki lyfta. Koma Blikar. Amelía með hann fyrir skoti en frábærlega varið hjá Birtu í markinu. Og Adda sleppa bara í gegn hér eða hvað með skotið en frábær vörn þarna hjá Jónu, hendi sér fyrir þetta. Þá er það innsparkið sem Blikar eiga að mér sýnist. Kemur innsparkið og skoti en Jóna fyrir svo síðan skoti hér hjá Aldísi. Hún er að koma Blikastúlkum yfir. Frábært skot þarna. Blikar komnir í 1-0 hér. Sem æsi spennandi leik. Búið að vera alvöru barátta hérna beggilega og hér koma Víkingar hinum megin að Ronja sleppi gegn með skotið. Frábærlega varið í markinu. Elín að ná að segja hvað. Það er sjálfsmark óhefnar hana. Allar að hreinsa en liðsfélaginn kominn hann allar að gera líka. Sparkar í hana. Óhefnar hana. Frábærlega gert. Ekki lengi að jafna metin. Alvöru leikur sem við erum að fá hér. Og ára Sóldís. Og Elín ætlar að finna Ronju hérna hinum megin en það gekk ekki, fín tilraun. Innspark sem Blikar eiga. Amelía ætlar hún alla leiði eða hvað? Nei. Jóna stoppar hana. En hún er komin á hann aftur. Skiptir kantina á í Heklu. Hekla í skotið. Frábærlega varið á Birtu. Hérna langt og svo upp kantinn. Klart. Og skotið að fyrirgefa og Ronja skorar.
Frábær fyrirgjöf hérna hjá Elínu og Ronja á fjærstönginni setur þetta í markið. Frábært spil hjá Víkingum. Já, komið í gang aftur hjá okkur. Aldís á Heklu og Hekla ætlar að finna Sóldís sem gerir það, komin inn á tegin hér en flottu varnarleikur hjá Víkingum. Víkingar reynsa hér og einn spark sem Amelía tekur fyrir Breiðablik. Blikar komast inn í þetta. Aldís með skotið, það er rétt fram hjá. Byrja Víkingar og Elín aftur á Ronju með skotið en frábær varnarleikur hjá Amelíu þarna, kemst fyrir þetta. Vel gert þarna. Það var Aldís fyrir Blika. Kemur hann fram á Sóldísi sem er sloppin í gegn hérna eða hvað með skotið, frábærlega varið. Fær hann aftur en Ronja hirðir þetta. Og þá Jóna. Og þá er komin hálfleikur hérna hjá okkur, við ætlum að taka okkur smá pásu, komum eftir smá stund. Já, þá erum við komin hérna með seinni hálfleikinn sem æsispennandi leik. Víkingar eru 2-1 yfir. En nóg eftir af þessu. Fékk þetta smá spark í sig hérna, mitti sig smá. Sérna setur hann langan upp í svæði. Elín Sesselja, flottur sprettur, komin í færi og skorar. Hrikalega flott. Hrikalega flottur sprettur, skorar hérna þriðja markið.
komið að staðinn aftur. Þarna koma blikarnir. Og flott sendi geta fyrir en bjarga þessu. Sé ekki alveg hvað þetta hérna númerslaus, hvort það sé Adda í blikaliðinu. Sendir 25 á minni skýrslu en þetta getur verið önnur treyja. Hérna er Elín Sæsælja með frábært skot. Hún skorar. Hún hefur heldur betur tekið skilaboðunum í hálfleik frá þjálfara sínum. Búin að skora hérna 2 mörk í seinni. Og fín tilraun hérna. Jú, þetta er Adda hérna sem er í númerslausu treyju í dag. Elín setur hún inn í en vel vakandi í markinu. Gerist hér mikil barátta, mikil áhugi á þessum leik, þannig að áhorfendur eru svona, þeir eru margir. Það er pínu erfitt stundum að sjá hérna fyrir mig í bílnum, en myndavélin ætti að ná þessu flestu. Gerist hérna flott vörn hjá Elín. Hörku barátta hérna. Það endar þetta bara skota löngu færi hérna. Sýndist þetta að Jóna fínasta tilraun löngu færi en vel vakandi í markinu. Hún Aldís María, er þetta ekki hún í markinu? Þarna fín pæling en aðeins svo fastur fyrir Rannveigu. Elín, hot er það. Matti inn í, Matti inn í. Kemur, fram, bakka, bakka, bakka. Elí, bakka. Það koma blikarnir, freista þess að minnka munin. Fínasta tilraun hana en vel vakandi í markinu. Elín hótar skotinu, finnur félaga sinna hana sem tekur hann í fyrsta. Og það er hún Ronja, sýndist mér hana á fjárstöðinginni, tók hann í fyrsta rétt fram hjá markinu. Koma blikarnir pínu ein hérna í þessu, bíður eftir félögum en þá er Víkingar búin að bakka. Hörkuskot í stöngina og aftur í fyrsta. Framhjá, frábær skottilraun hana hjá Blikum, small í stönginni.
Blíka komin í færi en sendingin aðeins fyrir aftan Elínu. Hún heldur honum inn á þó. Leikurinn enn í gangi. Og þarna smá misskilningur á Blíkastelpunum. Svo Ronny í horninu. Svo Ronny. Jóna Kristín ætlar að taka þetta. Ronny í hornið. Já, hornið bara, hornið. Niður í horn, Jóna. Flott. Jóna ætlar að finna Elínu. Aðeins og fast þarna. Út af fyrir hann. Fljótar að taka, finnur Ronju. Ronja. Já, ég hef lyft honum aðeins hérna í. Það endar þetta hlupið hérna bara heldust í hendur hérna. Færi en flott vörn þarna hjá Jónu. Fekk aðeins spark í sig. Þetta er ekki gott en hún jafnaði sig held ég sterk. Ekki gott að fá svona spark í. Algjörst óvilja verk samt. Bara átt boltan, flott vörn hjá Jónu en fekk sparkið í ristina. Hvað reyndar þetta? Ja, höndunum á. Þetta birta í markinu, ég er ekki viss. Þetta kemur hörkuskot og Elín er að skora enn og aftur. Elín er búin að vera á eldi hérna í seinni, komið þrennu í það minnsta í seinni hálfleik. Og hérna Elín enn og aftur með skotið. Hvað endar þessi? Hún náði nú líklega að bjarga þessu. Var ekki farin allur yfir, segir dómarinn. Kemur líklega ekki að sök fyrir Víkinga, það lítið eftir. Og hvað endar þessi? Það eru Víkingar sem eiga innsparkið. Mikil barátta hérna, þetta er svona að fjara út. Rétt rúmlega 1 mínúta eftir. 70 sekúndur myndi ég segja. Kom auka bolti á völlin. Þetta er bara skot til lúmskot. En vel varið. Þessi endar í horni. Gerir sérna Blikarnir hörkuspretti fram.
kemur hún fyrir eitthvað, nei, beint í hendurnar á markverði Víkinga og þá fer hann að flauta af held ég. Og hér flautar dómari leiksins til leiksloka. Það eru Víkingar sem fara með sigur. Við komum aftur eftir smástund. Já, þá erum við komin hérna í undanúrslit í frönsku deildinni. Það leikur Víkings á móti Víking. Held ég sé með réttar upplýsingar það að Víkingur Birgitta í aðalbúningunum og þar númer 32 Eva Katrín, númer 72 Áróra, 8 Þula, 28 Edda, Þórhildur 26, Lilja 24 og Alma 34. Víkingur Karolína í grænu treyjunum. Þar Karlotta, númer 10, Vaka 56,
Birta 22, Saga 36, Blædís 16 og Dóra númer 74. Það eru líkur miklar að ég rugglist saman á liðum. Ég bara biðst afsökunar á því fyrirfram ef það gerist. En hérna er þetta komið að stað. Svo áður segir undanúrslit í frönsku deildinni. Víkingar að gera vel í frönsku deildinni. Mikil barátta hérna. Vel gert hérna hjá Sögu. Hér gefur að skilja margir áhorfendur á þessu leik. Svona, maður sér ekki alveg alla völlin hérna. Myndavélinni er vonandi að ná því. Kemur hörku skot en vel varið hérna. Aðeins að laga skýrslutan hérna hjá mér. Hérna er lúmskot og það er Karlotta sem kemur Karolínu yfir. Víkingur Karolína. Þeir eru komnar hérna í 1-0. Lúmskot hérna hjá Karlottu. Þetta kemur annað skot, annað mark. Staðan orðin 2-0 og var það ekki bara Karlotta aftur. Já, rétt hjá áhorfendum. Það er nóg eftir að þessu 20 mínútur í heildina. Það er boltinn, hann er hérna, hann skila sér innspark sem Birgittu konur eiga. Það gerist þér næra að setja hérna upp. Og kemur hann fyrir skemmtilega gert. Fín tilraun hann hjá Þulu en varnarmenn ná fyrir.
og hérna endar hann síðan í innsparki. Fljótt að taka, komin í færi með skotið í stöngina. Þarna var Vaka fljótt að hugsa, skaut þarna í stöngina. Mikil darradans hérna við hliðarlínu. Og hérna er hún að sleppa í gegn eða hvað umkringt grænum treyjum og hún skorar! Lúmst skot þarna. Sé ekki alveg hvað það var sem átti skotið. Jú, 72 sýnist mér Aurora, já. Hún er að minnka munin hérna í 2-1. Ég er ekki alveg búinn að finna það út hver er í markinu báðum megin. Vonandi sér það brálega. Gerist þér þarna. Tekur bara hérna langan á Karlóttu. Hún er með hann eða hvað? Nei. Aurora. Það kom hann þarna fyrir, gekk ekki. Skilst þetta sé Alma, já, Alma er í markinu hjá svörtum. Hún að komast að því. Það bara, og mér sýnist þetta að vera Blædís í markinu hjá grænum. Þá fer maður að vera komið með þetta alveg á hreint hérna, ekki seinna vænna eftir 7,5 mínútu í leiknum. Þetta mikil pressa frá grænum. Skemmtileg sending, Aurora næri ekki alveg. Hvar endar þessi? Það er að gera sérna mikil barátta. Hvað er að gerast hérna? Sýnist þurfa að reima skó. Það endar þessi í hornspyrnu, segir Steindi dómari. Gerist hér, næri ekki að hitta hann alveg nógu vel hérna á Vaka. Endar í hrömmunum á Ölmu í markinu. Þarna setti Alman fram upp tegin en það er svo fastur. Hvað gerist hér?
Myndatökumaðurinn kom með reglífuna yfir myndavélina aðeins að dropa hérna á Akureyri, hvort sem þið trúið því eða ekki. Það sjálft sér sjón, ég veit. Innspark hérna sem Karolínu stelpur eiga. Hörku sprettur hérna hjá Evu og missir hann aðeins og langt frá sér út af feran. Markspyrna sem grænir eiga. Flott vörn hérna hjá Þórhildi sýnist mér. Hvað endar þetta? Ætla hann að setja hann upp miðun að komast inn í þetta og Eva. Og svo skotið. Það var hún Edda sem átti þetta skot en vel varið. Það blæti í sig. Hérna flautar dómari leiksins til leikhlés. Við tökum okkur smá pásu eins og leikmenn. Já, þá seinni hálfleikurinn kominn inn á stað og strax færi. Endar í markspyrnu. Alma komin út hérna, fær aukaspyrnuna. Nú Alma komin hérna út, þá spurning hver það sem stendur í markinu. Á Birgittu konum. Það alltaf leið og maður búinn að finna út hver markmaðurinn. Þá skipt. Edda beðin að setja hann bara á ramman. Og hérna kemur að hörkuspyrna í varnarmann og Alma. Hvað endar þetta? Mikil barátta hérna. Endar hérna í... Það er að gerast hérna.
er færi, Karlotta er að skora fyrir Karolínu stelpur. Komnar í 3-1 hérna eftir 14 mínútna leik. Leikurinn er komin á stað aftur. Þetta hörkuspretti hérna nær nú haldunum. Já. Aukaspyrna hérna. Datt þarna á hnéð. Og Saga meiddi sig aðeins. Ég ætla að gíska að hún jafni sig fljótt. Já, þetta er komið að stað aftur. Það gerist hér. Mikil barátta þarna, endar í stóra markinu. Það endar þetta. Þetta er ein hérna í baráttunni. Hún Áróra. Það eru að fá skýrslur í hús. Alltaf gott að fá skýrslur. Hérna eru Víkingur Birgit að minnka munin, sá ekki alveg hver skoraði. Það er að fá hérna. Já, smá truflanir hérna. Hún er að fá hérna skýrslur í hús fyrir næsta leik. Staðan er 3-2. Reyna hérna að senda þessar skýrslur frá mér. Það er hérna aukaspyrna. Markspyrna á marki Víkinga Birgittu. Biðst afsökunar, ég sá ekki hver skoraði annað markið.
Þetta kemur skot í stöngina. Sá ekki alveg hver skoraði annað markið hjá Víking Birgittu. Fekk hérna allt í hennu 2 skýrslur í hendurnar fyrir næsta leik. Var þar alveg endi trublaður. Þarna endar þetta. Karlotta á hörkuspretti, vinnur horn. Hvað endar þetta? Nei. Svartir koma þessi búti, grænir neita að hleypa þeim nær og vilja bæta við og tryggja þetta. En skotið, nær ekki nógu góðu skotið þarna, endar í lúkkorm á markverði svartra. Flott vörn þarna. Ekki vona dómarinn ruglist líka. Lúmskur bolti og Karlotta skorar fyrir græna. Karolína bæta við hérna 4-2. Boltinn endar hérna í markverði svartra. Sýnir sig svo Alma sé komin aftur í markið á svörtum. Endar þetta. Endar með innsparki sem svartar eiga held ég. Vippar hann þarna, það er svo sem hefði haldið að það væri bannað en hún hafi náð snertingunni þarna fyrst, það getur verið sem ég sá ekki. Hérna hörkusprettur, hún er komin inn í færi með skotið í hliðanetti og var fyrir smá truflun þarna af varamanni svartra en slapp til. Hörkusprettur, góð vörn hjá Vöku. Það er mikil barátta í þessu hérna. Vantar einhvern til þess að taka innsparkið.
Guðspilna fram. Og tilraun en fram hjá markinu. Og hérna flautar dómari leiksins til leiksloka. Það eru Víkingur Karolína sem munu leika til úrslita í frönsku deildinni. Víkingur Birgitta átt flott mót og munu spila bronsið. Kom aftur eftir smástund. Jæja, þá erum við komin hérna í dönsku deildina að Smørrebrød. Undanúrslit Breiðablik Áslaug á móti Fram Eyrún Vala. Við erum með skýrslu beggja liða. Þar er númer 25 Ingibjörg Ólöf í Breiðablik, 17 er Alice Tara Sif, númer 11 Stella virðist vera númerslaus. Fandís Embla er númer 18 og Kristína 26. Lið Fram með þannig skipað númer 95 er Harpa Rakel, 37 er Bríet Lovísa, Edda Freyja er númer 25, Halldóra númer 31, Karen Helga 27 og Halldís Tinna númer 17. Kristína Ír gerði þetta sjálf hérna. Þar endar þessi í innsparki, sýnist mér.
dómari leiksins. Hún vantar nýjan penna. Við erum að vinna í að láta hann fá. Það er hérna. Það endar þetta. Þetta er mikil batt. Þetta fram og tilbaka akkurat núna. Og endar þetta í markspyrnu. Markspyrna frá marki Breiðabliks. Sé ekki alveg hver í markinu í liðanum akkurat núna. Hvort þetta sé Ingibjörg Ólöf í markinu á Blikunum. Erika, myndatökumaður í ruglinu að banka í bílinn þetta. Ræti. Innsparkið. Það er að taka smá tíma hérna. Annað innspark. Ég er ekki alveg búinn að finna það út hver er í markinu frammegin. Það er hérna handsamar hún boltan. Endar þetta. Innspark sem Framar að eiga. Bíkil bara alltaf flottur sprettur hérna á Haldísi sem allar síðan setja hann fyrir en já, þá er dómarinn komið nýjan penna. Nú er hann tilbúinn að skrifa niður þegar koma mörk í þennan leik. Það er staðan ennþá 0-0 eftir 5 mínútur. Og hérna færi, hörkufæri og mark. Hún skorar númer 26, Kristína. Þetta færi, klæði, húsnæði þarna hjá Kristínu kemur Breiðablik í 1-0. Markspyrna frá marki Blikana. Haldís. Góðum spretti, kemur hún fyrir eða hvað, bara endar þetta á fjærstaukinu, hún skorar! Harpa Rakel yfirveguð, skorar og jafnar í 1-1. Nú missir dómarinn blaðið, hann er í ruglinu, hann Steindi. Staðan hérna 1-1 eftir 6,5. Hörkuleikur.
taka hérna stuttlátt síðan skipti yfir aðeins á fastur. Innspark sem Blikarnir eiga. Stella ætlar að taka það, fyrir þetta sjálf, en góð vörn, flott vörn hérna, fín tilraun, góð vörn hjá Blikunum, það fínn sprettur hjá Eldey, hún heldur áfram, dettur síðan hann á miði sig aðeins höfuðhögg. Mjög vond, mikil barátta í Eldey. Má nú alveg eiga það. Datt þarna illa. Ég held að verði nú alveg í lagi með hana. Tekur sér smá pásu á bekknum. Kemur síðan sterkt tilbaka. Fulla trú á því. Stella á hörkuspretti. Gera hérna flott vörn hjá frömmurum bæjahættinu frá smá misskilningur milli Blikana með Eyrún það endar þetta tilraun hann þegar Halldís síðan Kristína fyrir hörkusprettinu. Hvað endar þessi? Fram hjá fjærstenginu þarna og út fyrir. Hörku tilraun, vel varið. Svo ég segi, ég er ekki alveg búinn að finna það út hver er í markinu hjá frömmurum. Hún er í peysu, sé ekki númerið. Fljótt að koma sérna á Halldísi, Halldís snýr en Stella pressar hana. Stella vinnur boltan aftur hérna. Fínt spil á Blikunum. Það endar þessi í hotspinnu. Gæti verið þetta sé Halldóra í markinu. Koma Blikarnir, hörkutilraun í hliðanettið. Þessa, hún er dálítið ein hérna. Þetta var full harkalegt hérna hjá framstelpunni. Verður að viðkennast. Hún er sterk, jafna sig Blikastelpan. Hálf mínúta eftir að þessum fyrri hálfleik. Staðan er 1-1. Undan úrslita leik í dönsku deildinni. Aðeins og fastur út fyrir.
bara negla þessu bara fram, þá fer dómari leiksins væntanlega að flauta til hálfleiks. Gerir það hér. Við ætlum að fá okkur kaffi og smörrebrauð, koma aftur eftir smástund. Já, þá seinni hálfleikur kominn af stað. Blikarnir freista þess að koma sér beint í færi hérna. Og kominn í skotfæri og skorar! Kemur þessu í 2-1 hérna strax í upphafi hálfleiksins. Sé ekki alveg, 25 var það hún Ingibjörg Ólöf. Hún komin sem sagt út, í markið Alice hjá Fram, nei hjá Blikkunum fyrirgeði. Og einnig Stella komin í færi og skotið í hliðanettið. Boltinn hérna í höndunum á Alice. Boltinn dálítið mikið að fara hérna yfir á næsta völl akkurat núna. Endaði boltinn framhjá. En hvað endar þetta? Fór hann ekki út af aftur? Jú.
tilraun hérna. Innspark sem Framarar eiga, kemur hérna inn í og hann skora 2-2 eftir 16 mínútna leik eða 15,5. Hörku leikur hérna í undanúrslitum Danmörku. Hotspinna sem Blikarnir eiga. Innspark sem Blikarnir eiga. 16,5 klukkunni, staðan 2-2. Þetta er undanúrslit í Danmörku. Nú er ég ekki alveg 100% klár á því hvernig það er. Ég held að það sé framlengt ef jafntefli er. Held að það sé staðan. Þá er held ég framlengt 2-3 held ég. Sker þetta skemmtilega hérna. Ingibjörg. Flott vörn á frömmurum. Hörku sprettur hérna. Og ennþá meðan gerir þetta frábælega, kemur hún fyrir og skorar. Hver var þetta? Þetta var hún Eldey, sýndist mér með hann hörku sprett. Og hvort það hafi verið Halldís sem kláraði færið. Spretturinn hjá Eldey, stórkostlegur, væga sagt. Blikarnir bjarga þessu í horn. Ingibjörg. Nú er ég ekki alveg viss með markaskoranin áðan hvort það hefur verið Halldís eða Harpa hreinlega. Líkar á velli. Frábær sending hérna. En Stella vinnur vel tilbaka og hérna Harpa í færi. En góð vörn og boltinn endar í lúkunum á Alice. Stella
Sprellimark hérna og Blikarnir eru að jafna þetta í 3-3. Framarar eitthvað að kvarta í dómaranum en fá þessu ekki breytt held ég. Þjálfari Fram eitthvað ósáttur. Á meðan líður tíminn og hvorugt liðið græðir einhvern veginn. 3-3, 3 mínútur eftir. Hér sé mikil barátta, bæði lið vilja sigur markið hérna. Koma hérna Ingibjörg með skotið í hliðanetti. Endar í markspyrnu fyrir Framara. Og þarna hefur Halldís meitt sig aðeins, fékk hérna högg. Markspyrnan kemur hérna. Innspark sem Framarar eiga held ég. Ein mínúta eftir af þessu. Mikil barátta hérna miðjum vellinum. Hvar endar þetta? Endar allavega hjá Alís í markinu. Hálf mínúta eftir af þessu. Hver að verða síðastur? Mikil barátta, Tara ennþá með hann. Og hvað endar þessi? Luke Horma markverði Framara. Tara með veitna það flautar dómari leiksins til hálfleiks. Og það er framlenging, það sem þetta er undanúrslit. Við tökum okkur smá pásu meðan að liðin tala aðeins saman.
Já, þá framleggingin komin að stað. Ég ætla bara að viðurkenna alveg, ég veit ekki nákvæmlega hversu löng hún er. Þessi framlegging. Hvort hún sé tvisvar 3 mínútur. Eða hvað? Það reyna að komast að því hérna. Hörku tilraun vel varið á Alice í markinu. Já, það er tvisvar sinnum 3 mínútur í framleggingunni. Ef jafnt verður ennþá eftir þær, þá er það hlutkesti. Til að skera út sigurvegarann. Þetta hörku skot hérna en vel varið. Hörku spilna fram. Alla leið út fyrir endalínu. Endar í hafa komið hlé hérna í framleggingunni. Aðrar 3 mínútur eftir þetta. Já, þá erum við komin hérna með seinni hálfleik framleggingar. Allt í rugli hérna í bílnum. Aukaspyrna sem Framar að eiga. Þessi Halldís sem ætlar að taka hamrar hann hérna yfir markið. Marspyrnan. Það endar þetta
Blikarnir eiga þetta. 1,5 mínúta eftir. Og frábær markast þarna og aftur. Fer yfir markið. Ein mínúta eftir áður en að það fer í hlutkesti. Og hérna kemur hörku skot og endar í höndunum Alice í markinu. Koma framarar Eldey. Það er sko sprettur, góð vörn hérna. Hvar endar þetta upp í loftinu? Eldey með hann ennþá. En þá kemur Ingibjörg Ólöf. Og hörku spretti hérna og hún er að skora! Þegar að 20 sekúndur eru eftir af sig hérna. Blikarnir að komast yfir. Hvað gerist hérna? Já, Blikarnir hreinsa þetta í horn myndi ég halda. Leiktíminn er liðinn. Sennilega bara horn og búið. Og það eru Blikarnir sem fara í úrslitaleikinn í dönsku deildinni. Við tökum okkur smá pásu og komum aftur eftir smástund.
Já, þá erum við komin á stað og hér fara strax færi. Það er FH Telma á móti Breiðablik Sam í argentísku deildinni. Og erum með hér skýrslur beggja liða. Bolti, nei þetta er annar bolti. Ég held þetta að vera að rúlla í gegn hana. Þetta er undanúrslita leikur í argentísku. En við skjáttlast ekki. Förum þá yfir liðin. Þar er í Breiðablik númer 11 Aldís, einnig númer 11 Dagný, 23 Jökla, 13 Sara og 23 Steinun. Hjá FH er það númer 3 Hrafntinna Katrín, númer 7 Bjartey, númer 21 Matthildur, 32 Hanna, 34 Ylva og svo ein Hanna ómerkt, það er Sunna. En hér er FH að sleppa í gegn eða hvað, nei, flottu varnarleikur í Aldísi. Virkilega vel gert. Kemur Aldís. Skotið, en vel var í markinu. Og Sunna sem átti skotið. Annars skot hér og það er mark. Ylva með frábært mark. Langt utan velli. Setur hann í markið. Frábærlega gert þarna. Frábært skot. Leikurinn komin aftur í gang hér. Og annarskot hér, Sunna fær hann inn á teignum og skorar. Frábærlega gert. FH komið í 2-0 hér. Upphafsmínútu. FH aftur. Tækifæri hér. Hrafntinna. Reyndi að finna Ylva þarna, en vel gert hjá Blikum, henda sér fyrir þetta. Þessu alla leið tilbaka á markmann. Og boltinn hérna langur fram, reyna að finna Aldísi, gengur ekki, ára Ylva. Ylva á Sunnu. Aftur á Ylvu sem sleppa í gegni eða hvað? Nei, glæsileg varnarleikur hana hjá, held þetta sé Steinun, það eru 2 númer 23 hana, sýnist þetta að vera Steinun. Ára Sunna. En góðu varnarleikur hjá Steinun, en Sunna er góðan í hann aftur, glæsilega varið. Virkilega vel gert hana. Ára Aldís sýnist mér hörku baráttu þarna hinum megin. Og Steinun fyrir utan, þungt touch over bein. En Blikar halda boltanum, boltinn inn á tegin. Vel varið í markinu. Sýnist að vera Bjartey sem er í markinu á FH. Langur hér fram. Aldís missur á honum, sem því að þessi rúlar alla leið aftur fyrir. Og Sunna sleppi gegn eða hvað? Nei, markmann kemur vel út, gerir þetta frábærlega. Steinun og Ylva í baráttu hér. Ylva tekur rás, boltan yfir og ætlar að taka hann í fyrsta þarna hún Hanna.
En hitt hann ekki fínasta hugsun, góð tilraun. Já, Einsborg sem Breiðablik á hér. Og langur hér fram. Bjartey með þetta í markinu. Það var að Sunna. Nær hann að halda þessum inn á, já. Það missir hann, nei. Hélt hann hefði mistað þegar og rann hann en snögg aftur á lappir. Það var að Ylva tilbaka skoti. Fínasta skotati á Matthildi. Ekkert að þessu. Ára Steinun. Langa bolti yfir. Fín hugsun hana. Ætlaði að reyna að finna Jöklu hinum eina ég held. Þá kemur F á Ylva. Og það var að 2 á markmannin hér. Skotið eða sendingin. Sennilega sendingin á Sunnu. Fín sókn hana. Sýndist að vera Hanna. Óeigingjörn hana. Það var Aldís flott hérna á Blikum ára. Það er að sleppa í gegn hinum einn og skotið. Bjartey með frábæra markvæslu. Frábærlega gert í markinu. Það var virkilega vel gert. Þetta var virkilega vel gert. Já, Bjartey í markinu. Kom hana út á móti, óhrædd. Ára F á Ylva. Hörku baráttu hérna. Það var Sunnan, nei, góðu varnarleikur á Steinunni. Annað Einspark. Og Sunna, Steinun kemst inn í þetta. Það var Ylva yfir og skotið og það er mark. Frábært mark. Hanna með skotið þarna. F á aftur skotið. Hrafntinna með skotið en frábælega var. Ég er ekki alveg viss hver það er sem er í markinu. Já, Breiðablik. Aldís kemur hann á móti en Ylva vinnur hann. Aldís ekki hætt hins vegar. Finnur Steinunni. Steinun gerir vel hér en Matthildur sér við henni. Aldís búin að vinna hann aftur. Svo langur hér fram, fínasta tilraun. Það er ekki Jökla sem er hann að fremst. Sýnist það. Og Dagný missir hann aðeins svo langt frá sig hér. Þá er það Hrafntinna með sendinguna og markið. Hanna setur hann yfir línuna. Flott spil hjá F á hérna. Frábærlega gert þetta. Já, smá pása. Það verður að reyma.
koma Blikar. Steinun á Aldísi. Aldís aftur á Steinunni sem staðin upp. Steinun á Dagníu. Dagný á Jöklu sínum á það. Aldís á Steinunni. Fínt spil hérna hjá Blikum. Og hver á þennan? Ylva í hörku baráttu hér, vinnur innsparkið. Og Hanna færi hann síðan yfir á Hrafntinu. Hrafntina vinnur innsparkið, já, þessi er farin út af. Hreinsa hérna út af. Og sjáum við baráttunni Aldís hérna búin að vinna hann aftur. Og boltinn hér fram og tækifærið þessi rétt framhjá. Rétt framhjá, sýnist að vera Jökla sem að var hérna lúrði á fjærstönginni. Þetta var dauðafæri. Hanna á Matthildi, en Aldís kemst inn í þetta. Ára Steinun, ætlar að finna Aldís aftur, gekk ekki. Hörku barátta hér. Og þá flautar dómarinn til hálfleiks hér hjá okkur. Við ætlum að taka okkur smá pásu, komum eftir smá stund. Já, þá erum við komin aftur í gang hér. Seinni hálfleikur. Og Blikar hér með boltan. Aldís í hörkubaráttu hér. Flott spil hér hjá F-engum hins vegar. Þá er það Hanna. Já, góður varnarleikur í Aldísi.
Ára Steinun vinnur einsparkið. Fer af Matthildi út af Steinun. Komin í færi og þessi rétt fram hjá. Óöpinn hann að dauða færi. Koma F-fáingar þessi alla leið yfir og markmanninn hinum megin. Koma Blikar en þessi út af bara Sunna færi hann hérna yfir á Hönnu. Hún hafði aðeins meiri tíma en hún hélt þarna. Sindri tökumaður í stór hættu hérna. Flottur þríðningur hér, Steinun að sleppa í gegn, komin í færi með skoti. Þessi í hliðanir til óhöppin. Hittir hann ekki alveg nógu vel en frábærlega spilið af Blikum, heldur betur að minna á sig þetta í byrjun seinni hálfleiks. Þá koma F-fáingar. Sunna með skoti en frábærlega varið. Held að sé Dagný sem komin í markið. Og hvað smá mistök þarna hjá Bjarti í markinu. En kemur ekki að sök í þetta skipti. Aldís. En F.A. vinnur boltana inn og halda þess inn á. Nei, Hrafn elti þetta hana alla leið niður. En og skoti hérna langt utan á velli en Dagný með þennan. Matthildur á Sunnu sem er með skoti í stöngina og svo varið. Frábærlega gert hjá Dagný að ná þessu áður en að F-fáingar komist inn í þetta. Dagný aftur með frábæru vörslu. Dagný stórkostlegar vörslur hann að tvær í röð. Dagný á Söru. Sara hérna upp völlin, gerir þetta vel ennþá með hann en missir hann síðan hér óheppinn. Og Blikar vinna hann hér hátt. Sara bara með skoti langt utan á velli. Þessi fram hjá. Þessi allavega á Dagný í markinu hinum megin. Vel spilað hér hjá Blikum. Dagný á Aldísi færa hann yfir. Boltinn hér inn á tegin, Aldís með hann. Og setur hann á Dagný, vel gert. Svo langur hér fram, Steinur með hann. Barðun við Ylfu. Ylva tilbaka á Bjarti.
Svo langur fram hér og þá er FH að sleppa í gegn. Sunna með boltan hér. Setur hann fyrir en glæsilega gert hjá Dagný að stoppa þetta hana. Frábærlega gert. Koma FH aftur og Sunna með skotið. Enn eina ferðina er Dagný að verja þetta í markinu. Frábærlega gert. Flotti taktar hér. En þeir komast inn í þetta og skora. Hanna skorar hér fyrir FH. Flott skot þarna. Já, hrikalega vel gert hérna. Á FH. Ára Sunna skotið. Dagný ver eina ferðina en hér. Fá svo innsparkið. Aldís á heldur sinna og vel gert. Og þá er tækifæri fyrir Hrafntinnu skoti en það er hliðanetti. Óheppinn hana. Og flott sending hérna fram. Aldís að elta. Heldur sinna. Alveg barða hér á Hönnu og Steinunni. FH bolti. Jökla með skotið þarna en Bjarti gerir vel í markinu. Það er Aldís. Á Jöklu. Hún í skotið. Það er fram hjá markinu. Boltinn komin í leiki er Ylva með það. En Sara kemst inn í þetta. En Ára Sunna FH á Hönnu og hún í skotið og skorar. Frábærlega gert þarna. Frábær sókn þarna á FH. Steinun heldur þessum, vel gert. Vinnur síðan inn sparkið. Og hvað er á þennan? Sunna með hann, nær hún að halda þessu inn á. Hún gerir það með boltan fyrir og skotið. Hanna inn á teignum. Frábær sending
hjá Sunnu hana inn á tegin, næra haldsinn á, tekur hann í fyrsta inn á tegin og Hanna klárar þetta listi vel. Frábærlega gert. Þá koma blikkar. Aldís á Jöklu. Jökla að reyna að finna Aldísi aftur. Góð hugmynd, aðeins og langur. Þá er það Ylva. Þá Steinun. En Ylva kemur sér fyrir. Og mögulega síðasti séns hér. Kemur hornið. Inn á tegin. Haldi síðan á Söru, flottur snúningur þarna og Sara í skotið en það er varið og þá ætti þetta að fara að enda hér. Já, dómarinn flautar leikina, FH vinnur hér í argentísku deildinni, eru þá leiðin í úrslitaleiki þar. Má taka okkur smá pásu, komum eftir smá stund.
Já, þá erum við komin til Grikklands. Þetta er leikur 11. sætið ef mér skjáttlast ekki. Keflavík Kristrún Ýr á móti K.A. Karen. K.A. stelpur í sínum gul og bláu. Keflavík í sínum navy blue. Þetta er það sem Bjarni tæknimaður vill kalla þetta allavega. K.A. stelpur var pínu einn í þessu hérna. Boltinn endar að markverði Keflvíkinga. Komaður aðeins og fastur. Markspyrna, marki K.A. Aðeins og fastur þarna fyrir ég er ekki alveg með öll nöfn á hreinu hérna en reyna að skilja svo almennilega til ykkar eins og. Hérna kemur hins vegar Harper, Keflavík. Stöðu þá tekur Lovísa á rás fyrir K.A. Flottur snúningur en góð vörn Keflavík. Margrét með fínt skot en varið. Sendingin heldur sér ná. Eða hvað? Nei. Hún er heiðarleg, lætur K.A. fá hérna einsparkið. Hérna koma Keflvíkingar. Það eru 3 á móti 1 með skotið og það er mark. Keflavík komast hérna í 1-0. Og hendaði fagn, sjálfsögðu. Það vantar ekki. Hvað endar þetta? Hérna komið sér fyrir eða hvað? En færa þarna aðeins í andlitið. K.A. halda áfram samt. Með skotið framhjá. Já, fer hérna aðeins út að fá aðhlýningu. Meðan að myndatökumaður biður mig að setja sleðan niður og skora K.A. Jafna 1-1. Alvöru vesen á Bryndísi myndatökumanni þarna. Leikurinn heldur áfram hérna að staðan 1-1 eftir cirka 5 mínútna leik. K.A. með skot á löngufæri en
Varið. Kemst Lovísa í boltan með fína tilraun fram hjá markinu. Góð pressa hjá Lovísu. Það enda þetta. Innsparki sem Keflavík á held ég. Þarna setja hann fram á Harper. Og Emilía með góða vörn endar í hornspyrnu hefði ég haldið. Mikil bara til hérna, hvað endar þetta Ká að halda boltan minna á eða hvað finnur samherja, nei, vel vakandi hérna í markinu. Innspark, Emilía ætlar að taka. Hérna er Káa í færi eða hvað? Með skot en hún verið þetta. Bjarni tökumaður, nei, tæknimaður í rugglinu hérna. En þetta kemur skotið rétt fram hjá Fjársaukinni. Óheppinn hana. Mikil pressa þetta á Káa-stelpum, en Keflvíkingar bjarga þessu. Og hérna nær hann sendingunni fram hjá pressunni. Hörku sprettur, hvað endar þetta? Endar í markspyrnu vantarlega, já. Hvað gerist þér? Innspark sem Káa á. Hornspyrna sem Káa stelpur eiga. Hálfur truflanir hérna í tökubílnum. Akkurat núna, maður dettur aðeins út. Núna kom hann markspyrna. Keflvíkingar eiga.
Mikil barátta hérna boltan og Keflavík færi og hún vippar honum hérna yfir. Þvílík afgreiðsla hérna. Skóplaði boltanum hana upp í hornið, skemmtilega gert. Lovísa á hörkuspretti. Anna með skot en framhjá. Það eitthvað skipta skoðunir hvort það hefði mátt fara í boltan hana. Hérna skot þvert fyrir, þetta átti sannlega að vera sending. Sprettur og skot en vel varið. Nú fer fyrir hálfleikurinn alveg að vera búinn. Taka sér dágóðan tíma í þetta. Bragi Bergmann dómari nennir ekki svona biðum. Flautar þetta stað áfram. Og hérna flautar hann til hálfleiks. Við tökum okkur smá pásu. Já, þá erum við komin hérna með seinni hálfleikinn. Keflavík leiða 2-1.
Frábær sprettur hérna og ætlar að koma hann inn í hérna en boltinn í hliðanettið. Hérna hörku skot en vel varið. Dómarinn nennir ekki að bíða eftir svona. Og hérna skora Káa stelpur. Anna Sigga sýnist mér að jafna metin hérna í 2-2. Koma Káa stelpur aftur með skotið og að skora. Káa komast hérna yfir. Katla skorar hérna. Koma Káa stelpum í 3-2. Og aftur bara reynir skotið en nú verður hún vel. Markspyrna frá marki Keflvíkinga. Tekur hérna langt inn miðjuna. Káa komast í þetta og skjóta en frábærlega varið og næra honum hérna aftur í seinni annarri tilraun. Mikil barátta í Káa stelpum núna að leyfa Keflavík lítið að komast fram með boltan, vinna hérna hornspyrnu. Hornspyrna sem Káa á. Mikil barátta hérna á miðjum vellinum. Vildi fá aukaspyrnu þarna en Káa stelpur halda áfram. Og hvað gerist hér? Keflvíkingar stöðva þetta eða hvað? Nei, það er skora. Káa bæta hérna í
Aftur það Anna Sigga sem skorar. Gerist hér mikil barátta hérna. Og hvað endar þetta? Markspyrnu eða hvað? Já, markspyrna sem K.A. á. Fimm mínútur rétt rúmar eftir þessu. Tíminn vinnur með K.A. stelpum hérna í þessum leik. Hvað endar þetta? Lúkonum á Lovísu sem komin í markið síns mér. Tekur hennar langan. Og þá er Margrét sloppin inn í gegn. Og skotið það vel varið. Og aftur, en aftur verður hún. Koma Keflvíkingar. Hörkuspretti ætlar að finna Harper hérna inni en boltinn í lúkurnar á Lovísu. Innspark. Keflvíkingar eiga. Boltinn í hendurnar á markverði Keflvíkinga. Gerist hér. Keflavík en það meðan K.A. eru þéttar saman hérna í vörninni. Og flottur sprettur hérna. Og gerir þetta bara sjálf með skotið í stöngina. Og markverðurinn nær að bjarga þessu hérna. Hörkuskot í stöngina í markmanninn. En hann nær að halda þessu réttu megin við línuna. Og hérna kom hann síðan Keflavík, missir af honum hann á boltinn rétt fram hjá fjærstönginni. Gerist hér. Sé ekki alveg hvað er að gerast þarna. Og hérna Lovísa nær hérna að bjarga þessu.
Mikið þetta fram og tilbaka núna. Nú er Margrét sloppir einn í gegn. Hvað gerir hún? Hún skorar og Gull tryggir þetta hérna fyrir Káa. Margrét Líf með 5. markið og er að tryggja Káa Karen hérna 11. sætið í grísku deildinni. Bara ég dómari vill miðjan sé á réttum stað hérna. Og hvað gerist hérna að bjarga þessi hot? Gerist hér, boltinn út, nei, Káa stelpur koma þessi burtu og þá hlýtur dómarinn að fara flauta til leiksloka. Og þá flautar dómarinn til leiksloka. Það eru Káa stelpur sem taka 11. sæti í grísku deildinni. Við tökum okkur smá pásu áður við komum með næsta leik.
Já, þá erum við komin hérna í smörjabröð í Danmörku. Leikur 11. sæti, Valur Elín á móti Keflavík. Eitthvað, tæknimaður að koma þessu tímin hérna. Anita Lind að sjálfsögðu. Ég að bíða hérna, það verið að koma skýrslu Valsara tímin allavega. Og svo ég eftir að komast að því hvort við séum með skýrslu Keflavík. Hérna skýrslan frá Völsurum komin. Það númer 13 Saga. Ekkert númer Iðun. Gíja númer 24. Ekkert númer Sigrún. Bergrún númer 9. Arja 11. Maja 11. Ég reyna að koma þessu til ykkar hérna. Það eru einhverjir 2 númerslausar, 2 númer 11. Þetta koma Keflvíkingar. Frábær markvarsla. Það var Gíja í markinu, búinn að múra fyrir. Alveg eins og dómari leiksins, Atli Páll Gylfason, múrari. Það er mikil barátta hérna á miðjum vellinum. Valsarar. Og hérna koma Keflvíkingar með fínt skot en Gíja verið þetta vel. Það eru sýnarmenn að koma sér fyrir hérna hjá útsendingabílnum. Og hérna hörku skot. Sýndist þetta að vera Saga. Hérna sýndist þetta að vera Sigrún hérna í svörtu skónum. Hérna Keflvíkingar sloppnir í gegn og skora. Komast hérna í 1-0. Saga fyrir Valsara. Við erum ekki með skýrslu á Keflavík því miður. Og hérna Keflavík missa þetta út af innspark sem Valsara eiga hefði haldið. Já. Innspark fyrir Valsara. Og aðeins og fastur hérna. Og skotið og skorar. Valsara er búinn að jafna metin. Innspark sem Valsara eiga.
Koma hérna Valsarar, mistum aðeins hljóðið smá. Og hérna koma Valsarar, Saga, hún er aldrei ein í sig hérna, en nær skotinu fær hotspinnuna. Atli dómari með þetta allt á hreinu, tala skýrt við leikmenn, horn er það. Það gerist hérna, kemur hérna. Og boltinn er hérna bara alveg við mark Keflvíkinga. Endar í markspyrnu. Koma Valsarar hérna. Ef það sést hérna í aðra myndavél í útsendingu þá er það Sín Sport. Sín Sport með það. Þetta eru Valsarar í færi. En vörn Keflvíkinga þétt. Valsarar halda þessu inn á. Það endar þetta í hotspinnu líklega. Fín tilraun en endar í hliðarnetinu frá sýndastöðvar Sigrún sem átti skotið. Setur hann hérna fram og tvær hörkutilraunir hérna. Hotspinna sem Valsarar eiga. Það kemur inn í og skoten vel varið. Hreinsaður naflinn vel vakandi á hliðarlínu, stoppa boltaðan og fer undir bílinn. Og hérna skotfæri, hörkuskot er frábærlega varið. Stórkostleg markvarsla. Hérna kemur hann inn í frábær vörn. Hvað gerist hérna? Nei, glæsilega gert hérna. 2 skot. Sýnist þetta að vera hún Iðunn sem á þetta frábæra markværslu. Nei, ekki markværslu, varnarleik. Átti síðan þetta skot en framhjá fór hann. Það 2 mínútur eftir það sem fyrir hálfleik. Hörkuleikur 1-1. Og hvað gerist hérna? Ó, næri ekki skotinu.
Og þá segir hún hleður upp í skot. Frábærlega varið. Hörkuspilna fram langur. Sjáum þetta ekki ofta á mótinu. Alltaf gaman að sjá hvað aðeins öðru sig. Og hérna frábærlega gert. Komin í færi og skorar. Nú er bara spurning, er þetta Aría, er þetta Maja, númer 11. Aðeins stóra spurningin í þessu. 2-1 hérna. Það er 1 mínúta eftir af þessum fyrri hálfleik. Keflavík hérna reyna að byggja upp hérna eina loka sóknum. Valsarar hann neita því. Skotið hann endar í lúkkorma markverði Keflvíkinga. 10 sekúndur eftir af þessum fyrri hálfleik. Atli dómari flautar þá hérna til hálfleiks. Við ætlum að fá okkur monster og langlokku og komum svo aftur eftir smástund. Já, seinni hálfleikurinn komin hérna á staði okkur. Pínu seinni lofti, byrð saksökunar á því. Staðan er hérna 2-1 fyrir Valsara í hálfleik. Fín tilraun hérna hjá Keflavík en fram hjá markinu. Hvar fór boltinn eiginlega? Jú, hann að skila sér massbyrna.
Beinspark sem Keflavík á. Skot og mark. Keflavík er búið að jafna metin. Tvö. Valsar þetta með lúmska tilraun en lúkurnar á markverði Keflvíkinga. Mikil pressa endar í hotspyrnu sem Valsarar eiga. Kemur hún gegnum pakkan eða hvað endar þetta? Það er þetta mikil darradans og skotið en vel varið. Og þetta hörkusprettur og skotið frábærlega varið. Hérna koma Valsarar að Sigrún, laumar boltanum hérna á félaga sinn, eins og ég segi, veit ekki alveg hvort sé Arja eða Maja. Og hörkuskot hérna en í hliðanettið. Mikil barátta hérna. Saga vann boltan vel hérna. Og skot og mark. Valsarar skora 3-2 fyrir Valsara. Þetta er leikurinn í dönsku deildinni 11. sætið. Og hörkuskot hérna í varnarmann. Gía finnur Sögu. Saga ennþá með hann. Keflavík á þennan. Snakkar að taka. Það sýns mér vera markmannaskipti. Pínu bras að vera skiptið markmanni á Völsurum og boltinn þar. Hérna Valsarar ná að losa pressuna aðeins. Þannig Gía. Og hvað gerir hún hérna? Hún skorar, læður honum undir markmanninn og skorar 4-2. Flottur sprettur hjá Gíu. Hún gerir þetta virkilega vel.
Sigrún ætlar að setja þetta fram og finnur Sögu. Sigrún gerir sérna boltinn pínu fram og tilbaka akkurat núna. Hörku spilna fram en Sigrún vel vakandi þarna í vörninni, kerði þetta stórkostlega. Tók hann frábælega niður þarna yfir við að koma honum fram völlin aftur. Keflavík finnur hérna gegnum allan pakkan og kemst í skotfæri eitthvað. Nær skotinu, frábælega varið. Sé ekki alveg hver þetta sem er komin í markið og Bergrún er komin í markið. Og hérna fín skottilraun en lúkurnar á markverði Keflvíkinga. Hér með langan. Kemur þetta boltanum fyrir en það vantar einhvern þar til að taka á móti. Nú er spurning hvar þessi hefur endað. Þar er boltinn, jú, hann er hann. Sigrún finnur Gíu. 3 mínútur eftir af þessu. Tíminn vinnur algjörlega með Völsurum. Og hérna er hann að sleppa í gegn. Hörku skot og skorar. Koma Völsurum í 5-2. Þá er þetta nú líklega bara komið hjá þeim. Tekur Sigrún á rás. Hotspilna sem Valsarar eiga. Tíminn fyrir að renna sitt skeið. Hálf mínúta eftir afsjöðna.
Keflavík að koma sér í færi en setja hann í hliðanettið. Og þá er Atli dómari búinn að flauta hérna til leiksloka. Það eru Valsarar sem vinna þennan leik og taka 11. sæti í dönsku deildinni. Við tökum okkur smá pásu fyrir næsta leik.
Já, það held ég úrslitaleikur ensku deildarinnar að fara á stað hérna hjá okkur. Það að renna eldsnögt yfir lið Fram. Þetta er Fram Olga á móti K.A. Bríet og þar er númer 12 hjá Fram Anna Lind, númer 14 Erla, númer 28 Emiliana, númer 9 Lilja og númer 2 Eydís Lea og í markinu Magnhildur. Og hér er skotið, frábær varnarleikur hjá K.A. Þá er það lið K.A. Það er númer 6 Björk, númer 13 Elena, númer 19 Írena, 9 Karen, 6 Unnur Birta og 14 Ír Atla. Já, eins og áður sagði þá erum við hér með úrslitaleik í ensku deildinni Premier League. K.A. vinnan hér hátt af vellinum og skotið og skora. Írena setur hann í markið, frábærlega gert þarna, vinnur hann hátt á vellinum og þrumu skot þarna. Hörku skot. Fjöru byrjun á þessu leik. Fram nýbúið að dauða færi hinum megin. Svo kemur mark hinum megin. Svona eiga úrslitaleikir að vera. Hættuleg færi á báða bóa. Barátta hérna á miðjunni. Og þessi alla leið frá Önnu, alla leið tilbaka á Magnhildi í markinu. Og þessi hér út af K.A. á þennan. Boltinn hér inn á tegin, Unnur með skoti en það er framhjá. Boltinn hér kominn í leik. Á nýjan leik og K.A. vinnur hann hérna ofarlega skotið en vel gert þarna í vörninni á Fram, henda sér fyrir þetta og Írena og Erla í hörku baráttu hér. Erla hefur betur. Koma Framstelpurnar aftur. Hörkur sprettur hér hjá Emilíunu sýndist mér að vera. Þá er það Lilja. Álfur barátta hér. Lilja hefur betur. Þessi alla leið aftur fyrir endamörn. Á fjöra byrjun á þessum leik hérna hjá okkur. Kemur K.A. á góð vörn hana. Var þetta ekki Erla í vörninni? Jú. Og þá Lilja nær hún þessum. Hörkur sprettur hér. Og K.A. skipt kant hérna. Ír á eftir þessu en það er svo langur hana frá Elinu. Innspark hér sem fram á. Flott spil hérna. Þá er það Lilja. Elena vinnur hann hreinsar út af. Hefur aðeins meitt sig þarna í baráttunni.
Aftur innsparki rétt hjá Steina. Bíða á með þar til allir eru tilbúnir. Erla með hann hérna yfir. Fær hann síðan aftur en það svo langur. Og Írena baráttunni við Lilju hér. Og Emilíana ennþá með hann þarna hinum megin. Vinnur síðan innsparkið eða hvað. Já, gerir það. Nei. Jú. Hélt að hún væri að láta Káa hafa boltan hann. Kemur Káa hinum megin, það er að sleppa í gegn og skotið er frábærlega varið þarna hjá Magnhildi í markinu. Þá Ír kominn hana í gegn en frábærlega varið. Þá kemur fram, Elena kemst inn í þetta. Kemur Káa og Björk. Og smá misskilningur hérna í vörninu og Káa í færi, skoti, Björk með það en Magnhildur með þetta í markinu. Já. Flott sending hérna fram og þá er það Anna með skoti og þessi í hliðanetti rétt framhjá. Frábært skot. Þessi rétt framhjá stönginni. Já. Þetta var hörkufæri og ekkert að skotinu heldur en bara óheppinn. Ekkert annað. Það er Annan hérna hinum megin. En Ír kemst inn í þetta. Setur hann á Írinu en hún missir af boltanum. Anna leyfir þessu bara að fara hér eða hvað, já. Markspyrna frammarki fram. Há pressa hjá Káa en fram leysir vel úr þessu. Helena kemst inn í þetta en þá er það Erla ætlar að finna hana liðsfélaga sinn hinum megin en gekk ekki. Fín tilraun, vann hann hana hátt á vellinum. Erla næst búin að komast inn í þetta. Og vinnur hann síðan hér. Rétt fyrir utan teginn, ennþá með hann. Og þessi bolti fyrir og í hliðanetti. Já, fína sóknir hérna hjá fram núna. Kemur Káa. Björk með hann hérna í hörkubaráttu. Eydís vinnur hann. Boltinn í Steina dómara hana. Framfæri hann aftur. Þá er það Erla. Setur hann hérna inn á teginn og þar er Eydís. Eydís Lea skorar. Jafnar hér metin. Já, lúrði hérna inn á tegnum, gerði þetta frábærlega. Finishið frábært líka. Staðan orðin jöfn 1-1. Og hér kemur fram aftur skotið frá Önnu. En það er framhjá. Já. Leikara verða fjörugir hér.
Var það Erla og Írina vinnur hann hér eða hvað? Já, ára Unnur. Káa á þennan. Og þá að sleppa í gegn hérna Erla með skoti, frábælega varið hjá Karen í markinu. Hélt sig hérna við nærstöngina. Frábær færi, en Karen sá við henni hana, kemur hornið. Önnur hornspyrna. Boltinn hérna út á Önnum, hún með skotið. Frábært skot þarna, en Karen verður þetta í markinu. Ára Eydís, hún með skotið og þessi endar inni. Já, misskilningur þarna milli Elínu og Karenar, hvor átt að taka boltan. Og hann fer inn þessi bolti, staðan og 2-1 fyrir Fram. Erla búin að vinna hann hér aftur, en Elína þá það Anna og Anna Írina í henni hérna, gerir þetta vel. Þá það Elína, setur hann hér fram og þessi alla leið á Magnhild í markinu. Þessi bolti alla leið á Önnu sem hérna fyrir utan teigi með skoti. Karen ver. Já, þessi alla leið út af, misskilningur hérna. Innsparkið sem fram á hér. Og Anna í færi, hittir hann ekki nógu vel hérna. Fínt spil hjá Frömmurum. Og þá flautar Steini dómari til hálfleiks hérna hjá okkur til að fara á með eina róandi eftir þessa hörku spennandi fyrri hálfleik. Við komum eftir smá stund. Já, Áru komin aftur í gang hér með seinni hálfleikinn. Þjálfara búinn að ræða við sín lið. Sennilega beðið stelpurnar um að halda áfram að spila svona geggjaðan fótbolta. Það það sem við viljum sjá allavega. Við það að vinna hann hérna hátt á vellinu. Kemur fram. Og boltina hérna alla leið yfir á Erlu. Hún setur hann inni og þessi lekur fram hjá hann og voru tvær að koma inn á tegin.
Þetta er 1 skónúmer í viðbót til að pota þessum inn fyrir. Og miskilningur hér og Fram skorar. Já, Eydís Lea gerir það. Fær boltan hann á miðjunni. Skorar. Staðan orðin 3-1 fyrir Fram. Ég er ekki frá því við eigum eftir að fá fleiri mörk í þennan leik. Öðru hvoru megin. Ef ekki báðu megin bara. Nefnilega nóg eftir þessari skemmtun. Premier League svíkur aldrei. Og Erla að vinna hann hér eða hvað. Ír. Og Karen með þennan. Og langur hér fram á Unni. Unnur að sleppi gegn eitthvað. Nei, frábæl Unni tilbaka á framörum. Bara Lilja. Og Írina vann hann síðan. Og Írina í hörku baráttu hér. Og Eydís að sleppi gegn og skoti framhjá. Já, fín tilraun hann það. Boltinn kominn hér í leik. Ír með langan hér fram og reyna að finna Unni. En góð vörn hjá Fram og hafa Lilja hinum megin. En Björk kemur sér fram fyrir þetta. Frábær vörn og Lilja. Þá er tækifæri hér eða hvað. Nei, góður varnarleikur hann hjá Fram. Þá kemur Erla með skoti en það er fram hjá. Barátta er og Elena að setja Unni í gegn eða hvað. Kemur Eydís. Hún með skoti en Karen ver þetta. Þá var það Erla, en flottu varnarleikur á Ír, þá var það Elena og hún leggur á stað og er hún að sleppa í gegn hér eða hvað? Nei. Fínn varnarleikur. Kemur Káa hérna hátt á völlinn. Kemur pressan hér frá Káa og það er vinnan hérna hátt á vellinum en Framarar koma sér inn í þetta. Þá var það Ír. Og þessi út af hér. Það var það Unnur. Þessi alla leið út af hinum megin. Boltinn ennþá í leik hérna, Björk vinnur hann. Kemur hún fram á Elenu en það koma sér fyrir þetta. Þá er eltingileikur hérna milli Emilíunu og Elenu.
Hér kemur skoti en það varið af Magnhildi, vel gert. Hornspyrna. Þessi gegnum allan pakkan. Kemur fram hér Eydís að sleppi gegn eða hvað, nei, Ír kemst inn í þetta, frábær varnarleikur og þá er það Elena en Erla vinnur hann af henni hérna. Hver að þetta? Ír á Björk, nær þessu með hvað, já, fram á Írinu en flott varnarleikur í Emilíanu. Þessi aftur fyrir Endamörk. Kemur fram en góður varnarleikur hann hjá Ír. Það er Erla með innsparkið. Káa vinnur hann hér Björk. En góður varnarleikur hana og svo skoti frá Eydísi. Og svo aftur en Karen með hennan í markinu. Langur fram hér, Erla nær þessu, kemur hún tilbaka á Emilíunu en Káa kemst inn í þetta. Þá er það Elena, sleppi gegn eða hvað, nei, það koma sér inn í þetta, Emilíana gerir það. Og hvar endar þetta? Langur hér fram, þessi endar bara hjá Karen í markinu. Og Ír. Emilíana kemst inn í þetta, þá er það Lilja hinum megin. Og skoti Karen með hennan. Og miskilingur hér og Eydís, nei Erla var það með skoti. Þessi yfir markið. Já. Já. Emilíana skoti bara en Elena með þetta heldur þessu væntanlega inn á eitthvað, já. Svo skoti frá Erlu en þær henda sig fyrir þetta. Unnur sýndist mér sem að hendi sig fyrir þetta. Kemur hornið. Káa Írena hér. En Emilíana stoppar þetta og Lilja heldur þessu síðan inn á. En flott vörn hjá Unni hana. Og Ír. Þessi tilbaka á Emilíunu. Hún var í skoti og skorar. Frábært mark þarna frá miðju. Frábært skot þarna. Virkilega vel skotið þarna. Á Írena. Lilja vinnur boltan þarna.
Boltinn inn á teiginn, en þær verjast þessu vel. Anna gerir það. Og fer hver að verða síðastur hér til að setja sitt mark á leikinn. Boltinn hér inn á teiginn, þessi framhjá. Þá er þetta búið hér hjá okkur. Já, Fram fer með sigur á Hólmi í ensku deildinni, taka fyrsta sætið með 4-1 sigri hér í úrslitaleik. Frábær skemmtun þessi leikur hjá okkur. Við ætlum að taka okkur smá pásu, leyfum myndunum að lifa og komum með annan úrslitaleik eftir smá stund.
er það síðasti leikur þessa N1 móts. Það er FH Telma á móti HK Ísabellu í argentísku deildinni. Og ég ætla að hlýða hér yfir liðin. Það er númer 10 hjá HK Dagbjört 7 með Húu Sara í gulum skóm, númer 7 einnig Hekla og líka númer 7 í bleikum skóm Sóldís, númer 9 Sunna og 12 Glódís. Svo er það, fáum hér þjóðsöngin áður við förum yfir liðið FH. Já, það held ég. Úrslitaleikurinn að hefjast hér hjá okkur í argentísku deildinni. Þá skulum við renna yfir liðið FH. Það er númer 3 Hrafntinna, númer 7 Bjartey, númer 21 Matthildur, númer 32 Hanna, 34 Ylva og ómerkt er Sunna. Það er mikil stemning hér fyrir leiknum. Og þetta er það bil að hefjast hér hjá okkur. Og þá er þetta hafið hjá okkur. Ég segi bara góða skemmtun. F-fáingar hér. Og komast inn í þetta HK. Boltinn hér tilbaka. Ég held að þetta sé Bjartey sem er í markinu. Og langur hér fram. Og skotið, og þessi er í markinu. Held að þetta sé hún Sara sem skorar hana fyrsta mark leiksins. Frábærlega gert. Frábært skot hana. Taka stuðningsmenn við sér hér. Þá er það Sunna. FH búið að vinna hér boltan. Er hún að halda þessum inn á eitthvað? Nei, aðeins og langur. Kemur Sara aftur, en flottu varnarleikur hérna hjá Matthildi sýndist mér að vera. Svakaleg barátta hér, innspark sem HK á hér.
Kemur spyrnan, Bjartey með hennan. FH að hreinsa hér. Og langur hér fram en Hekla missir af honum hana. Og hér er skotið og þær eru búin að skora aftur. Og það er Sara aftur. Búin að skora hér 2 mörk. Frábært skot hana í fjær. Einspark hér sem HK á. Og þá er það Sara, nær hún að halda þessum inn á. Gerir það. Nei, verðist það að mista hann út af. Óheppinn með það, þá er það Bjartey. Þessi alla leið yfir hinum megin. Það er HK. Langa fram á Söru. Sara tilbaka og Glódísi. Glódís enn með hann hér. Og hvað endaði þetta? Hekla með hann. Alvöru barátta hérna. En Sunna vinnur hann. Reynir að koma honum hana fram á Ylfu, gekk ekki. En það er vinna innsparki eða hvað. Nei, HK verðist að eiga þetta. Glódís tilbaka. Held að sé Sóldís sem er í markinu hjá HK. Með langan hér fram. En þessi alla leið tilbaka. Já, Bjartey í markinu. Það var það Ylfa. Og hörku bara aftur hér. Hekla vinnur hann hann en hann fer út af. Og langur hér fram. Þá er það Hrafntinna. En þá með hann eða hvað? Já, Sunna tilbaka á Bjartey. Það var það Sara, ennþá með hann hér. Hvað endar þetta? Ylfa vinnur hann. Þessi alla leið tilbaka á Bjartey. Hún hendir þessu hér fram. Þar er engin. Brot þarna. Það er rétt metið, myndi ég halda. Kemur spyrnan að Sunna sem ætlar að skjóta hér. En þessi í vardamann og aftur fyrir. Kemur spyrnan inn á teiginn og Hrafntinna hittir hann ekki. Sara búin að vinna hann hér. Snýr hér. Boltinn inn á teiginn, en flottu varnarleikur. Boltinn hér út af.
Smá stopp hér. Það fengi boltan í magan eða eitthvað álíka. Þá kemur HK aftur. En Ylva vinnur hann hér, heldur þessu inn á. Já, gerir það. Nei, gerir það ekki. Hélt hún hefði náð honum hann í tæka tíð. Já, kemur HK. Og Ylva. En góðu varnarleikur á Sunnu, setur hann alla leið tilbaka á Sóldísi. Kemur HK skoti hér en Ylva hendi sér fyrir þetta. Já, rétt þarna stoppa þetta. Þetta hefur verið óþægilegt en slys enga síður fórnaði sér bara í þetta eins og á að gera. Vel gert hjá henni. Fórnaði sér í allt hann hún Ylva. Kemur langur hér fram en Sóldís með þetta í markinu. Vel gripið þarna. Já, Bossi bolti út af. Boltinn hér tilbaka. Glódís á Sóldísi. Þá það Sunna. Ætlar að finna liðsfélaga sína þarna fram á vellinum. Gekk ekki. Þá það Ylva sjálfsög komin aftur inn á grjóthörð. Og þessi bolti framhjá eða hvað fyrir af Matthildi sem gerði vel að ná honum hann því að Sara lá hann á bakvið. Og áfram með þetta. Þá það Ylva. En þessi bolti út af. Langur hér fram. Matthildur gerir vel. Násti búinn að komast inn í þetta þarna. Leikmenn FH. En Sóldís með þetta í markinu. Kemur svo með eitt langan hér. Matthildur vinnur þennan eða hvað. Nær Sara halds inn á. Já, gerir það. Með skotið. Frábærlega varið. Þvílík markvarsla þarna. Kemur boltinn inn á teiginn. Hvað endar þetta? Hjá Söru aftur í horninu. Og með boltan hér á Sunnu. Sunna inn á teiginn. Sara næst búin að komast í þetta. Vel gert hjá Bjartey þarna. Koma þessi í burtu. Hápressa hérna hjá Hönnu. Og þá Ylva að sleppa í gegn og skotið en frábærlega gert hjá Sóldísi. Kemur hérna út úr markinu. Og skotið hér það rétt framhjá.
Boltinn hér í leik. Sóldís með hann. Og Sara við það sleppi gegn. Góð varnarleikur þarna hjá FH. Þetta Sunna sem er komin hann í eftirstu línu eða hvað. Og þá flautar Steini dómari til hálfleiks hjá okkur. Hálfleikstölur 2-0. Við höfum samt nóg eftir af skemmtun hér í seinni, komum eftir smá stund með hann. Já, þá er þetta komið í gangi hérna hjá okkur aftur. Seinni hálfleikurinn. Og já, ég býst ekki við neinu öðrum hörku skemmtilegum síðari hálfleik. Og hér er skotið og það er Slána og yfir. Þá sýndist þetta að vera hún Hekla sem átti skotið. Þá í Slána og yfir óheppinn þarna. Sara svo fyrir sendingunni hana, boltinn alla leið. Langur fram hér. Þá kemur HK. Og sýnist Sóldís hérna að vera komin úr markinu og Sunna komin í markið, en þá er það Sóldís, setur hann tilbaka skotið hjá Dagbjörtu, en það er framhjá. Sara með háa pressu þarna. Og við það missa hann hérna Sunna, en heldur Orður Hrafn hérna var komin hérna, klára að taka boltan. Og Sunna kemst inn í þetta hér, en Hekla bjargaði þessu fyrir liðsfélagana. Og Sunna aftur fyrir þetta. Ylva við það að ná boltanum hana. Hápressa hjá FH núna að skila sér. Ára Sara á Sóldísi. Hún aftur á Söru. Hún með skoti, en það er henda sér fyrir þetta hana í vörninni. Það var Matthildur og Sunna held ég sem að hendu sér fyrir þetta. Boltinn hérna út á Heklu, hittir hann illa. Það var tækifæri fyrir FH. Sunna hér, en Sóldís með flotta varnarleik. Já, flottu varnarleikur þarna. Og Matthildur, en Sara búin að vinna hann aftur og er að sleppa í gegn hér eða hvað með skotið og skorar.
Frábært skot þarna í fjær. Já, virkilega vel skotið þarna. Frábærlega gert. Og sjáum við baráttuna hérna í Hrafntinnu. Hendi sér á alla bolta hér. Og nú er ég búinn að týna boltan. Jú, hann er hann út af. Þá kemur HK. Skotið hér rétt yfir. Hörku skot þarna, var þetta Sara aftur. Og langar hér fram og þá er tækifæri fyrir Hrafntinnu. En aðeins of langur. Eitt skref í viðbót, hún hefði náð þessum. Það var að Sóldís á Söru. Hún með skotið og skorar. Frábær útfærsla á þessari sókn. Frábærlega, vá. Sunna næstu búin að missa hann hana. Hrafntinna var tilbúin að hirða þennan. Og gleymir sér í smástund þarna. Hrafntinna aftur bara mætt þarna. Og kemur Sóldís með skotið en frábærlega varði á Bjartey hérna. Kemur hornspyrnan. Boltinn inn á teiginn. Sóldís komst þarna í boltan en Bjartey verið þetta. Og Hrafntinna á hönnu síns mér. En Sara kemst inn í þetta. Alvöru barátta hér. Og þá er dauðafæri hér og það sé rétt framhjá í Hrafntinnu. Þarna mátti ekki miklu muna. Dauðafæri. Og Sóldís, nei, Sunna sem er komin í markið sem að bjargar þessu. Og Sunna með hann hérna fram á Sóldísi. Sóldís að sleppa í gegn hér eða hvað með skoti en Bjartey með frábæra markvörslu hér. Og frábær markvörsla hana. Kemur hornspyrnan út í teginni, Hrafntinna er þar. Þessi í gegnum alla, bolti tilbaka á Sunnu. Hanna stýrir þessu síðan bara út af hér. Þá kemur Hrafntinna. Hornspyrna hér. Og hér kemur hornspyrnan fyrir hliðinni til óhefnar hana. FH heldur betur að vinna sig inn í þetta en að fá fullt af færum. Hápressa sem hefur verið að skila sér. Og Sunna með hann hérna fram á Söru. Hann næri ekki að taka á mót honum. Bjartey hirðir þetta. Og Sunna í kapplaupi við Heklu hérna hinum megin. Sunna með hann hér.
næstu í K9 hann á Sara. En vel gert hjá Bjartey í markinu, var fyrri til. Og Sara missir hann út af. Soldís. En Ylva komin aftur inn á. Og hér skotið en Bjartey með frábært markaðsla hana. Hér skotið og það er varið. Sara. Á annað horn hér. Á Hanna. Góðu varnarleikur hann hjá Matthildi og hörku barátta síðan hér. Hvað endar þetta? Þetta endar hjá Dagbjörtu. Veltir hann síðan hér þessu út af HKA. Sjáið þið baráttuna hérna í hrafntinu. Og Ylva með skotið, það fer framhjá. Það var það Sunna. Og misskilningu hér. Hrafntinna kemst inn í þetta með skotið og fylgir síðan eftir. Það er verja á línu. Það er verja á línu. Var þetta ekki Dagbjörn sem hendi sér fyrir þetta hana á línunni. Frábær björgun þarna. Þetta var rosaleg björgun og svo inn á teginn og Hrafntinna aftur komin í hann og aftur bjargar Dagbjörn á línu. Hvað er að gerast hérna? Og svo aftur með skotið en það er varið. Sunna heldur þessu. Þá er að verða lítið eftir. Dagbjörn missir hann hér út af. Hörku barátta hér. Þá er það Sara. Sara heldur áfram hér eða hvað? Nei. Flottu varnarleikur. Og þá flautar Steini dómari til leiksloka hér hjá okkur. HK vinnur argentísku deildina með 4-0 sigri hér á FH. Frábært mót hjá öllum. Bæði þessi lið búin að standa sig frábærlega og já, eina sem ég get sagt er takk. Takk allir fyrir frábært mót. Við þökkum kærlega fyrir okkur hér á KA TV. Virkilega gott og skemmtilegt mót sem við höfum átt hérna helgina. Vonast til að sjá sem flesta aftur. Njótið vel.